Halleluiah. Tunin i suakta hia guai? Takpi maw? Bangci dan a le gim i hia le hi niang nuang pian ve hang aw. I mut cim lo maw le? Cim thada. Cim lua, cim pha lo maw? Khatvei ding kik dih ni ei guai. I vekin ah Topa mai-ah ki-ap dih ni maw? Thu ngen pha dih ni. Tuni Topa na a sep nop khat om ding hi. Tua a sep nopna sungah Kha Siangtho in suakta taka na a sep theih nadingin maw, i vekin ah ki-ap ding hi hang. Tunin ah i hunte pai hanhan ahih manin ah zing ciang, thai ciang cih bek om lai-in ah i hun tam om nawn lo hi. Hih hun sung tengah Topa na hoih taka a sep theih nadingin i theih nai loh, i ngah nai loh kha hamphatnate i tan theih nading maw? A diakdiakin ah i deih thu tampi tak om ding a, tua i deihte sung pan i kisap Topa na hong gen theih nading, Topa na ahi ama kammalte zang a maw, ama na hong sep nadingin Kha Siangtho muak ngiat ni, Kha Siangtho sam ngiat ni, Topa tungah ki-ap khawm ni. Mitsi ni, Topa mai-ah ki-ap ding hi hang. Topa mai-ah ki-ap ding hi hang. A nungate hi taleh, a lai-ate hi taleh, a mai-ate hi taleh, Topa zong khawm ding hi hang, Topa zong khawm ding hi hang. Halleluiah, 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 halleluiah. Halleluiah, halleluiah, hare kashe muhu baba baka shara kashe mahara kashe de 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 kashe Topa. Oh, halleluiah, ha mama maka shara kashe de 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 kashe maha baba baka she de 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 kashe de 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 kashe Topa. Oh, halleluiah, ha baba baka shara kashe de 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 kashe de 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 kashe muhu mama maka shara kashe de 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 kashe de kashe. Oh, halleluiah, Topa ha mama kashe ra kashe de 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 kashe de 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 kashe le he de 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 kashe. Oh, halleluiah, ha baba baka shara kashe ra kashe de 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 kashe de kashe. Hong na kaisak thei kha ni, na sepna teng khempeuh na sum i Jesu min tawh ka hancip ngiat hi. Oh, halleluiah, Topa, mipi lampang pan ahi zong Topa Pasian aw, pulpit lampang pan ahi zong Topa Pasian aw. Oh, halleluiah, Topa. Oh, hadidi kisi di kisi Topa. Oh, hadidi kisi Topa, nangma nasepna a khaktan thei ding Topa Pasian aw. Halleluiah, ha baba kashe de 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 kashe de de kisi Topa. Oh, kha nasepna a tangtungsak thei lo ding kha ni, nasepna khempeuh Jesu min tawh thu ka pia ngiat uh hi. Jesu sanvangliatna tawh ka lungsang humsip uh pan ka khepin muk dong uh. Oh, halleluiah, ha baba kashe ra ra kashe de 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 kashe de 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 kashe de kashe. Halleluiah, ha baba baka kashe ra kashe de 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 kashe de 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 kashe. Oh, halleluiah, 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 Topa. Nangma mainuai-ah Topa Pasian aw, a thakin ah Topa hong ki-ap pha ung ei Topa. Oh, a neu pen pan a lian pen dong Topa Pasian nangma mainuai hong ki-ap ung ei Topa. Oh, na kha nasepnate a thakin ah hong tangsak o Topa. Na kha nasepnate a thakin hong tangsak o Topa Pasian aw. Mimal in ka tel zawh loh thu tampi tak na Kha Siangtho in hong lawng ngiat in ah Topa. Tuni takin Topa Pasian aw, nangma nong lah nop thute Topa, nangma nong lah nop kammalte Topa Pasian aw, nangma nong piak nop Topa Pasian thu nungtate a thak a ka ngah theih nadingun Kha Siangtho in hong ompih ngiat ta in Topa. Halleluiah, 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 Topa nangmah kong liansak uh hi. Oh, Topa nangmah kong liansak uh hi. Oh, Topa nangmah kong liansak uh hi Topa. Nangmah kong liansak uh hi Topa. Oh, tunin Topa nangmah kong pahtawi ngiat uh hi Topa. Halleluiah Topa, khatvei nangmah pahtawi kik ung ei Topa. Nangmah liansak ung ei Topa, nangmah liansak ung ei Topa, nangmah liansak ung ei. Hong nawngkaisak thei kha ni, nasepna khempeuh Jesu min tawh thu ka pia ngiat uh hi Topa. Halleluiah, halleluiah, halleluiah Topa. Nangma hoihnate a thakin ah Topa hong muak ngiat ung ei Topa. Na tungah lungdam thu hong ko ung. Oh Topa, hoihna le liatna le pahtawina minthanna khempeuh nangma a hi Topa aw. Tunin Topa nangmah hong liansak ung ei Topa. Oh Topa, tunin ah nangmah hong liansak ung ei Topa. Oh Topa, tunin ah nangmah hong liansak ung ei Topa. Halleluiah Topa, na tungah lungdam ung Topa. Halleluiah, halleluiah, halleluiah Topa. Halleluiah, halleluiah, hara kasha muhu baba baka shara kashe ne he re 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 kese re re kese Topa. Halleluiah Topa, halleluiah Topa, na tungah lungdam ung ei Topa. Halleluiah. Halleluiah, hare kese muhu baka she re re kese. Halleluiah, Kap Mung le worship team te a tungah hong kah kik un la. Topa Kha in na sem nuam ahih manin ah, Jesu a hoih pen Topa cih pahtawi ding hi hang. Halleluiah. Jesu a hoih pen Topa. Halleluiah, halleluiah, harakashidi didi kisi di kisi. Topa na tuni tak damna ka ding ci ei. Amen. Tu Topa na tuni ong damsak nuam ngiat hi Topa na. Topa ong damsak nuam ngiat hi tuni na. Pumpi natna satna hi zongin ah, lungsim natna hi zongin ah, innkuan sung kilem lohna natna hi zongin ah, u sung nau sung kilem lohna natna hi zongin ah, Topa pahtawi photphot ding hi hang. Jesu liansak photphot ding hi hang. Jesu a hoih pen Topa pahtawi phot ding hi hang. Jesu a hoih pen Topa. Jesu lamdang thulakpa. Min khempeuh sangin min lianzaw kong pia uh hi, no tawh hong om khawm. Lamdang hi. A lamdang Topa phat ding hi hang. Jesu. Mipite ni khut lamto in Topa phat ding hi hang. Jesu nang a dingin a hoih lamdang ko in. Na natna panin hong damsak nuam hi. Tunin natna a nei khempeuh a mai-ah hong pai un, Topa in ama hoihna tawh hong damsak ding hi. Oh, natna satna a nei khempeuh hong pai un, bang natna, bang natna hi ta leh Topa in damsak thei lo khat zong nei lo hi. Kong pia uh hi, ko tawh hong om khawm. Lamdang hi. Phat ding na kilawm. Oh, phat ding kilawm Jesu hi. Oh, phat ding a kilawm Topa phat ding hi. Khut siangthote lamto sa in. Khut siangthote lamto kia ding tuni a. Topa mai khut siangthote lamto ni. Pahtawi ding. Hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Jesu nangmah liang mah hang dam zo ngei. Oh. Amen. Oh, hallelujah. Topa tawh kibang kuamah dang om kei ei. Tuni nang hong damsak ding zong i Topa hi ei. Tuni na natna na satna teng khempeuh Topa mai-ah lam o. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Jesu a hoih pen Topa. Jesu a hoih pen Topa. I Topa hoihna pulak ni, i Topa hoihna pulak ni. Mipite zong na ki-ap o, mipite zong na ki-ap o. Cim kei ni, cim kei ni, Topa in ama hoihna lam nuam ei. Min khempeuh sangin min lianzaw kong pia uh hi, ko tawh hong om khawm. Lamdang hi. Oh, Jesu a hoih pen Topa. I Topa hoihna pahtawi lai ding hi hang ei, Topa hoihna pahtawi lai ding hi hang. Jesu lamdang thu. Jesu hoihna tawh tunin dam hi ci. Jesu hoihna tawh dam hi ci. Na natna, na satna khempeuh Topa mai-ah na hoihna tawh hong laih in ci o. Oh, Topa mai-ah Topa hoihna tawh laihsak ngiat o. Min khempeuh sangin a lianzaw Topa mai-ah. Khut siangthote lamto sa in, na min siangtho hong phat un, phat ding na kilawm hi. Pahtawi ding, pahtawi ding hi. Khut siangthote lamto sa in, na min siangtho hong phat un, nang na lian hi, na mawhnate lamdang hi, nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa, nang na lian hi. Amen. Halleluiah. Na mawhnate lamdang hi, nang bang om lo hi Topa. Nang Na bang lamdang hi, na bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa, nang na lian hi, na bawlnate lamdang hi, nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa, nang na lian hi, na bawlnate lamdang hi, nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Nang na lian hi, na bawlnate lamdang hi, nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa, nang na lian hi, na bawlnate lamdang hi, nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Oh, hong hehcin leitung ngaihsutna tuamtuam na pan suak ka sa. Oh, leitung cinatna neite tungah Topa damna thakin ka sa. Oh, Topa nangmah nang damsaknate thakin ka sa. Oh, Topa na kammal mahmah bangin Topa, Jesu na liangma hangin Topa tuni damnate ngah zo ung ei. Oh, Jesu na liangma hangin damna ngah zo ung ei. Jesu na liangma hangin damna ngah zo ung ei. Jesu na liangma hangin damna ngah zo ung ei. Oh, Jesu na liangma hangin damna ngah zo ung ei. Oh, Jesu na liangma hangin damna ngah zo ung ei Topa. Oh, suahtakna Topa. Damna hong pia cin. Oh, damna hong pia cin Topa. I Topa tawh kizom ni, i Topa tawh kizom ni, i Topa tawh kizom ni, i Topa tawh kizom ni. I Topa tawh kizom ni, i Topa tawh kizom ni, i Topa tawh kizom ni. I Topa tawh kizom ni, i Topa tawh kizom ni, i Topa tawh kizom ni. I Topa tawh kizom ni, i Topa tawh kizom ni, i Topa tawh kizom ni. Jesu a hoih pen Topa. A hoih pen Topa. I Topa ei lakah hong vak ei, i Topa ei lakah hong vak ei. Na natnate uh na lawng vo, Topa in hong damsak in ci. Topa in hong lawngdam ei, Topa in hong lawngdam ei. Na natna mun uh na la vo, na natna mun na lawng vo, na natna mun na la vo. Sangin min lianzaw kong pia uh hi, ko tawh hong om khawm. Lamdang hi. A lamdang Topa ei tawh om khawm ei. Topa ei tawh om khawm ei. Topa ei lakah hong vak ei. Topa ei lakah hong vak ei. Halleluiah. Na natna mun uh na lawng vo, na natna mun uh na lawng vo. Topa hong lawngdam ei, Topa hong lawngdam ei. Ei tawh om khawm pan a lamdang thu hong lak nuam ei. Na natna sung pan damna thu hong lak nuam ei. Teci pang thei pah ding hi ci. Teci pang thei pah ding hi ci. Ko tawh hong om khawm. lamdang hi. Phat dingin a kilawm hi. Pahtawi ding hi. Khut siangthote lamto sa in, na min siangtho hong phat uh. Phat dingin a kilawm hi. Oh, pahtawi ding hi. Khut siangthote lamto sa in, na min siangtho hong phat uh. Nang na lian hi, na pawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Nang na lian hi, na pawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Tuna ompihna a cih la sa lai ding hang a. Tua Topa ompihna na tan taktak leh na natna na satna bek ahi lo. Tuni-in ah mipi sung panin zong Topa ompihna, i Topa in hong ompih kei leh eite a hawm mahmah i hih lam kiphawk ding hi hang. Tuni-in i hawmna, Topa mai-ah i hawmna pulak in ah, aw Topa aw, nang hong om loh ciang kei hawm lua ing ci-in Kha Siangtho khatvei sam pha lai ding hi hang. Tuni takin Topa in ah eite hong ompihna hong lak nuam hi. Aw, i lungsim takpi tawh sa ding hi hang. I lungsim takpi tawh Topa kun ding hi hang. Topa ompih lohna pen i nuntakna a mawkna hi. Na khut mate ken mu nuam hi. Topa khut ma i muh nadingin ki-ap ding hi hang tuni takin ah. Kei bek hong zawtawmsak kei in. Topa tawh i tonkhop theih nading hanciam. Na hoihnate, Topa zong ding hi hang. Nate ka muh theih nangin Topa aw, kei hong lawn kik aw. Hong lawn kikna ken lunggulh kik ing Topa. Hong lawn kikna ken lunggulh ing Topa. Ka kalsuanna. Ka kalsuanna. Ka sepna peuh ah. Ka sepna peuh ah. Na khut mate ken mu nuam hi. Na khut mate ken mu nuam hi. Kei bek hong zawtawmsak kei. Kei bek hong zawtawmsak kei in. Oh. Na hoihnate ka muh theih nangin Topa aw, kei hong lawn kik aw. Nang lawn kikna ken lunggulh kik ing Topa. Nang lawn kikna ken lunggulh ing. Ka lungtang a khawm mate. Ka lungtang a khawm mate. Na min hoihnate ka muh theih nangin, Topa aw, kei hong lawng kik aw. Nong lawng kikna ken lunggulh ing, Topa. Ka kalsuanna, ka kalsuanna, ka sepna peuh ah na khut mahte ken mu nuam ing. Kei bek hong zawhtawmsak kei in. Na hoihnate ka muh theih nangin, Topa aw, kei hong lawng kik aw. Nong lawng kikna ken lunggulh ing. Ka lungtang a khuamate na min hong phat ni. Na maipha mu nuam in na bang kap ing, Topa. Nong om loh ciang kei hawm lua ing. Nong ompihna ken ngai lua ing. Ka kha in cingtui bangin ka lunggulh penpen, ka dangtak pen in nong ompihna hi, Topa. Nong om loh ciang kei hawm lua ing. Kha Siangtho aw, nong ompihna ngai ing. Nong om loh ciang, nong om loh ciang kei hawm lua ing. Nong om loh ciang, nong om loh ciang kei keu lua ing. Topa ompih lohna a keu ngiat hi. Nong om loh ciang kei hawm lua ing. Sanggam aw, tuni na nuntakna sungah Topa ompihna na tel takpi hiam? Nong om loh ciang kei keu lua ing. Na sang takpi hiam? Na ngah kha hiam? Tuni innkuan sungah Topa nong lawng takpi hiam? Oh, Kha Siangtho ompihna kut ding hi hang. Tuni ni Topa mai-ah kiko ding hi hang. Oh, Topa mai-ah kiko ding hi hang. Nong om loh ciang, nong om loh ciang kei hawm lua ing. Nong om loh ciang, nong om loh ciang kei keu lua ing. Nong om loh ciang, nong om loh ciang kei hawm lua ing. Nong om loh ciang, nong om loh ciang kei keu lua ing. Nong om loh ciang, Panpihna ngai-a a kikona tate, a dangtak ka kha uh, nang lo tawh a keucip ka nuntakna uh, nang lo tawh Topa ka nuntakna sungah dawimangpa simmawhna thuak a, natna satna in hong dekbawm ka nuntaknate uh nangma mainuai-ah Topa hong ki-ap ung. Tuni-in na tate dam nuamin nangma mai-ah a khukdin na tate, nangma mainuai-ah a bok na tate, nangma ompihna kun a, aw, hih mai-ah hong ki-ap na tate a banbanin nangman hong lawnsak na hih manin Topa na tungah lungdam ung Topa. Natna satna tungah a gualzo Jesu min thang tawntung ta in. Aw, natna satna pan a hong kaikhia Jesu na min thang ta hen. Aw, tuni-in Jesu hangah ka damna ka pulak uh hi Topa. Tuni-in na mai-ah Topa dam nuam a hong kigualte Jesu in ah, aw, kum 38 sung tawntung cina pa kiangah na dam nuam hiam a cih mah bangin Topa, tuni-in Topa nangma damnate tanga a ciah na tate hi ngiat ta in Topa. Dawimangpa simmawh a pan a gualzo tapidaw nuntakna hisak ngiat in Topa. Aw, tuni-in Topa nangma hoihnate hangin na tungah lungdam thu kong ko ngiat uh hi Topa Pasian aw. Nangma ompihna a ngai na tate tungah na ompihna Topa Pasian aw kicingsak ngiat inla, Kha Siangtho tawh kidim nuntakna sungah natna tungah gualzo tapidaw nuntakna hisak ngiat in Topa. Zawtna tungah gualzo tapidaw nuntakna hisak ngiat in Topa. Mawhna tungah a gualzo tapidaw nuntakna hisak in Topa. Aw, nangmah adingah thahat a leimong dongah na teci ahi ngiat dingin Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Na ompihnate hangin lungdam ung Topa. Nong ompihnate hangin na min kong phat uh hi Topa. Aw, nong ompihna a ngai na tate tungah Topa, aw, Topa, ciktui banga Topa Pasian aw, ka lunggulh uh Kha Siangtho ompihna ngah khinta ka hih manin na tungah lungdam thu kong ko hi Topa. Aw, Jesu Topa na min thang tawntung ta hen. Tuni tak nasep ban ding teng Topa nangman khat zong sit loin hong sem lai ta in. Na kammalte Jesu min tawh ka muak uh hi Topa. Kha Siangtho nangmah kong muak uh hi. Aw, halleluiah, Kha Siangtho nangmah kong muak uh hi. Halleluiah, Topa nangmah kong muak uh hi. Jesu Topa na zia bangin Topa panmun hong la inla, nangmah mah hong kilangkhia ta in Topa. Nong ompihna Topa mit in hong musak in Topa. Aw, na kammal tungtawnin nangmah hong kipulak ngiat ta in. Jesu min suangin khatvei a thakin kong ki-ap pha kik uh hi Topa aw. Amen. Halleluiah. Aw, i omna mun pai kik ni. Halleluiah. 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 Topa hoih hi. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Topa hoih hi kei tungah. Khat, nih, thum. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Amen. Topa hoih hi ka innkuanpihte tungah. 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 Amen. Topa hoih hi i pawlpi tungah. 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 Amen. Khatvei lai, Topa hoih hi i minam tungah. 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 Amen. Halleluiah. Topa hoihna, Topa i thupitna, Topa i gualzawhna a pulaklak a tangkokote nuntakna pen a tangko nuam lote nuntakna tawh kikhai mahmah hi. Tuni-in ah David kumpipa in ah a haksat pen laitak nangawn in ah Topa hoihna na pulak lak a, bangmahmah a suah ma, bangmahmah a hih ma in, tuucing naupang a hih laitak nangawn in aman Pasian min na phatphat, na phatphat in ah, vanpi in Pasian minthanna pulak, leitung in Pasian minthanna pulak ci-in ah, a muh khempeuh Pasian minthanna a pulak dingin aman ngaihsun pah hi. Tua bek tham loin singkung lopa mu le zong, aw, singkungte aw, na khut uh beng un ci liang ei ve maw. Singkung lopate khut beng a sawl, mualte aw, na awging uh tawh Topa phat un ci mawk hi. Tua ahih manin ah Pasian hoihna a phatphat David pen mual lak guam laka Pasian tawh a kizomzom David pen midangte in kuamah in a phawkpih het loh hangin a phatphat Pasian in amah phawk hi. Amen. Pasian a phatphatte midangte in a phawk loh hang a phat uh Pasian in phawk hi. Tunin Topa na phat zahzah Topa nang hong phawk hi. Amen. Topa minthanna na tangko zahzah Topa nangmah hong minthangsak ding hi. Topa in Topa hoihna a pulak ziahziah zahzah Topa in ama hoihna musak ziahziah mawk hi. Tua ahih manin tunin ah i nuntakna sungah Topa i zia le tong i tel ding kisam mahmah hi. Topa pen phattak cing Pasian hi. Amen. Phattak cing Pasian ahih manin ah phat ngai hi. Amen. Phat ngai ahih manin ah amah a phatphatte kiangah Topa in ama ompihna musaksak mawk ahi ve. Halleluiah. Mihing zong Pasian suna hong kibawl ahih mana hong kiphatna kiang, hong kiphatna munah kiom nuam e. Hong kigensiatna munah kitamhawh nuam lo hi. I hekna, i tatna khempeuh hong mawhsak ding uh, hong gensia ding uh cih theih tak cianga maw, pai lo a phamawh mahmah kei ngai le tua tangah kipai nuam lo ahi ve. Tua mah bangin Pasian in zong amah a kigensiatna mun, amah a kinolhna mun, amah a ki-awlmawh lohna mun, amah a kizahtak lohna mun, amah a kipampaihna munah Pasian i vangliatna kilang thei lo hi. Tua ahih manin ah Jesu in ah Nazareth khua a pianna a khua hi napi in na lamdang tampi bawl thei lo hi ci. Ahi zongin ah Galilee dungsuk ah na lamdang tampi tak bawl ahi ve. Bang hang? Galilee dungsuk a ten Pasian ompihna pen khuavak tang mu mawk uh ahih tak ciangin ah tua mun santakah Pasian vangliatna, Jesu i na lamdang bawlna tampi tak kimu a, nungzui 12te a tentakte zong Nazareth panin kuamah kai lo in ah Galilee dungsuk ah a nungzui ding tampi tak ngah hi. Tua ahih leh Pasian vangliatna, Jesu septheihna, Jesu i power Nazareth ah a kiam maw? Galilee ah a kilang deuh maw? A vangliatna, a na lamdang septheihna, ama hihtheihna a kibang hi. Ahi zongin ah Nazareth ten ah bang ci, Nazareth ah na hoih piang ngei kei ci mawk ahih manin ah, Jesu zong Nazareth khua mi ahih manin ah enpi lo uh, pi muh lo uh, thupi sim lo uh ahih manin ah, tua Nazareth ah Jesu in ama vangliatna kikim napi in mite in mu thei lo hi. Ahi zongin Galilee dungsuk a ten Jesu pen ahi bangbanga sang mawk ahih cianga, Jesu pen ahihna bangbanga na pom uh ahih tak ciangin ah a pom zahzah uh a vangliatna mu hi. Tunin Tapidaw nuntakna sungah mi tampi takte in ah Jesu na lamdang bawl ahi zongin, Jesu damsakna ahi zongin, Jesu vangliatna ahi zongin ah pawlkhat ten mu, pawlkhat ten hopihna za pahpah, pawlkhat ten vision mu pahpah, pawlkhat ten ah Pasian lamlahna mu pahpah napi in, pawlkhatte gawzen in thu a nget hang hopihna la za kei ei, mang la mu kei ei, vision la nei kei ei, Pasian vangliatna a cih zong tel kei ei, damsakna la ngah lo. A hang bang, a Jesu a kibang veve. Ahi hangin a sep theihna mun, a sep theih zah ding, a mite kihonna tawh kizui-in, a mite lunggulhna tawh kizui-in, a mite i pom zah tawh kizui-in ah Pasian vangliatna a kimu hi. Tunin i pawlpi bupin Kha Siangtho nasepna i pom leh i pawlpi bup sungah Kha Siangtho vangliatna mu ngiat ding hi hang. Tua Kha Siangtho vangliatna pen sihna pana Jesu a phongto vangliatna tunin nang le kei sungah om hi. Tua vangliatna in na sungah om natna a damsak cih thadah, misi nangawn a phong zo ding vangliatna i sungah om hi. Tua vangliatna pen na zat zahzah, na kiphal zahzah, na pom zahzah tunin nang sungah ong kiguang dinga, nang sungah ong teng dinga, na phal zahzah, na kipiak zahzah, amah mun na piak zahzah a vangliatna mu toto ding hi teh. Amen. Tua manin tuni takin bang kikum ding i hiam cih leh, a gualzo tapidaw nuntakna kikum ding hi hang. Amen. A gualzo tapidaw nuntakna kikum nuam hi hang. A gualzo tapidaw nuntakna i cih pen piang thei maw, piang thei lo? Piang thei in na mu hia? Piang thei? Piang thei ding maw, piang thei lo ding? Piang thei mah. Ai na. Piang thei maw, piang thei lo? Piang thei na cih leh piang thei. Piang thei lo na cih leh piang lo pah ding. Bang hang? Na kam a na pulak bangbang na ngah ding ve cin. Ai na. An sai pai lecin bang ci? Order hong kila a, order na lak bangbang, na kam a na pulak bangbang, na order bangbang, amau at a menu tunga maw, na order bangbang hong kipuak ding hi ven. Tua mah bangin ah i kam tawh i pulak zahzah, piang thei inteh i cih leh i up zahzah, piang thei kenteh i cih leh i up loh zahzah, eite na a tang ding hi hang. Tua manin honkhat in piang thei inteh ci, honkhat in piang thei lo ding ci. A piang thei dingah a umte tungah a gualzo tapidaw nuntakna piang takpi dinga, piang thei kenteh na cih manin ah ong lut ma phet a maw, khak pah ma lam naih cianga ina ong lut nawn lo ding hi ta hi ve. Amen. Tua manin tuni-in ah a gualzo tapidaw nuntakna cih pen kikum nuam hi hang. Bang hanga tua a gualzo tapidaw nuntakna kikum nuam i hiam cih leh, gupkhiatna thu zong sin khin ta. Mawhna i hih lam zong kiphawk khin ta. Ai na, i mawhna panin ah mawhmaisak Jesu zong pom khin ta. Ai na, tua ahih manin ah Jesu sunga suahtakna, mawhmaina, tapidaw nuntakna, tua teng a ngah khin hi ta hi hang. Tua i mawhna khempeuh Jesu sihna singlamteh tung panin ah Jesu in ah leitung mawhna khempeuh hong puakkhiatsak a, Johan a lian 1 a neu 29-na ah, en un, leitung mawhna khempeuh a lakhia ding, a puakkhiatsak ding Pasian tuuno ci-in ah Johan in a nungzuite kiangah a lah mah bangin, tuni-in ah Jesu Khazih gupkhiatna a sang nang le kei pen Johan mah bangin ah na nuntakna in en un, hua tengah leitung mite mawhna khempeuh a lakkhiatsak ding Pasian tuuno hong pai hi ci-a a kawk tawntung ding. Johan i nasep pen bang, khuavak lampi a lak ding ahi ve. Jesu a kawk ding nuntakna hi. Johan i nuntakna pen Jesu hong pai ding hi. Kei sangin ka nungah hong paipa lianzaw hi a ci den kei ding nuntakna ahi ve. Tua mah bangin Sawltak a lian 2 sungah hi taleh, a lian 1 a neu 8 sungah hi taleh, Topa Jesu in ah note tungah vangliatna hong tung ding a, leimong dongah ka teci na hi ding uh. Tua Kha Siangtho nasepna hang tawh keima teci na hi ding uh ci maw. Tua manin tapidaw a hi khinsa, ahih kei leh thu um mi khat peuhpeuh, gupkhiatna a ngah khinsa peuhpeuh pen Pasian in teci dingin hong deih hi. Teci cih ciang bangci? A mit tawh mu, a nuntakna tuak kha takpi, nuntakpih takpi ahih manin ah, tua Jesu i nuntakna, Jesu i vangliatna, Jesu i thuneihna, Jesu i thupitna pen bangci, midangte tungah a lakkhia ding hi. Amen. Tua ahih manin ah, tapidaw nuntakna i cih, gupkhiatna i ngah khit tak ciangah, eite a mawk tuttut ding hi lo in ah, gupkhiatna na ngah lam pen mite tungah bangci ding, a genkhia ding hi teh. Tua ahih manin a gualzo tapidaw nuntakna i cih pen, Johan a lian 4 maw, Siamazih numeinu tangthu tungtawnin ah, Siamazih numeinu i teci panna thu tawh gen ding hi hang. Johan a lian 4, a neu 3 panin ah 10 ciang sim phot ni. I mu hiam? Khat, nih, thum. Jesu in tua thu a phawk ciangin Judah gam panin paikhia in Galilee gamah paikik hi. Tua a paina ah Samaria gam a nawk ding kisam hi. Tua bangin a nawk ciangin Samaria gam sungah Saika a kici khua khat a tung hi. Tua khua gei-ah Jacob in a tapa Joseph a piak lo khat om hi. Tua lo sungah tuikhuk khat om a, a khualzinna in Jesu in amah in tuikhuk gei-ah a tu hi. Tua hun pen sunkim laitak ahi hi. Tua takin Samaria numei khat tui tawi dingin tuikhuk ah hong pai hi. Jesu in tua numei kiangah, "Tua tui hong tawnsak in," a ci hi. Tua laitakin khua sungah an lei ding Jesu nungzuite paikhia kik khin. Jew mite in tua ta Samaria mite na zatte zang lo uh ahih manin, Samaria numei in Jesu kiangah, "Bang hangin nang Jew mi tui hong ngen na hi hiam?" a ci hi. Jesu in, "Pasian hong piak theih ding tui dawn ding hong ngen ta kei le," a ci. Ama kiang panin tui ngen hi. Amah in nuntakna tui. Lungdam ei. Hih Siamazih numeinu tangthu pen i neu tunga kipata i theih hi. Sunday school khawngah zong i sinsinsa ahih maninah, hih tengah i simna sungah bangci hiam cihleh, Jesu pen ama i pai nading lampi paninah Siamazih numeinu tawh a kimuh nop manin maw, Siamazih numeinu gupkhiatna thu a genpih dingin ama i tot loh nadingpi maw, Siamazih gam tawninah Saika khua ah hong lut hi. A ngeina ah ci lehang, Judah mite pen Siamazihte gam tawn nuam lo. Bang hang? Siamazihte i cih pen minam kigawmte hinah, Judah mite inah nampi a a sim lohte, minam dangte tawh a kigawmte cia a pi muh lohte uh hi. Ahi hanginah Judah mite in tua laitakin amau pen Judah mi sit bekbek, Judah ngeina a zuite bek kiangah amau kiho nuam, tuate bek tawh kikhawl nuam uh hi. Ahi zong Jesu in tua ngaihsutna pen lakhia in maw, tua deidanna pen lakhia inah Siamazihte gam sung tawn tektek inah Saika khua pualama tua khuagala om Jacob inah a tu a tate adinga a tawhsak tuikhuk gei-ah tua Siamazih nu tuitawi-a hong pai ding pen va ngak hi. Jesu i gupna thugen dan, ahih kei leh Jesu i gammial nasep dan, mission nasep dan, ahih kei leh Jesu i khamangthang zon dan. Hih Johan inah a laibu sungah Johan a lian 4 sungah limtakin ah na na ciamteh hi. Hih mun santakah Jesu zong Judah mi a sit mahmah hi napi in, Judah mite in ah Judah mite bek maw, a khantohsak nop laitak, amau bek a kihamphatsak nop laitak, amau ading bekin ah a kikhual laitakin Jesu in, e, ka gupkhiat lungdamna thu pen mi khempeuh ading hi. Amen. Mi khempeuh in a zak kul hi. Tua ahih manin ah ipcip ding hi lo. Ei ading bek a lak ding hi lo. Sunglam bek puahpuah ding hi lo. A pualam ah zong paikhiat ding hi ci hi. Tuni nute naute, piangthak khin ing na cih leh, Jesu gupna sang khin ing na cih leh, deidanna om nawn lo hi. Tua na neih Jesu pen ki-im thei nawn lo hi. Jesu na neih takpi leh Jesu pen ki-im thei nawn lo. Tua na neih Jesu pen nang bek i theih khiankhuan Jesu ahih leh, tua Jesu pen sitphat kul ding hi. Siamazih numeinu a kimuhpih nadingin ah, mihing khat bekbek pianthak nadingin Jesu in ah a lampi kual ngiatin ama i totna lampi khel in ah, tua siamazih gam sung maw, tawn in ah tua numeinu tuitawi ah hong pai ding pen tuikhuk ah ngak hi ci hi. Lam khat pan gen leng Jesu khamangthang zong a tuikhuk kiangah a va ngak ahi ve. Tunin ei kim i pam ah khamangthang tam peuhmah, khat mahmah zong gen sawm lo e en. Ei theih tua gupkhiatna pen ei bekin neih sawm, ahi na, ei bekin selcip sawm. Tunin ah i gupkhiat ngah, i gupna ngah lungdam takpi a Jesu nei takpi na hih leh im thei lo ding hi teh. Bang hang hiam cih leh, numei khat in ah nau a pai tak ciangin a kha a tawm laiteng a ip zawh hang, a nau a suah kuan taktak takte bang ci, aman im nuam ta leh, ahi na, a gil in im thei lo hi ven. A omdan in im thei lo. Kikhel ahi ve. Tua ahih manin a gualzo tapidaw nuntakna cih tawh kalsuan ni ci lehang, nupi khat a sungah a om khat a om tak ciang, amah ahi lo nau a pai tak ciangin ah nambat khat a duh kikhel hi. Amen. Ama nuntakna ahi lo a dang khat om ve ahih manin ah, ama duh ngei teng khempeuh kikhel in ah, a duh ngei loh pipi duh hi. A duh ngei teng khempeuh a luaksuak hi. A duh ngei teng khempeuh nusia hi. Kei nupi nau pai ngei khat ka hih manin ka tel teci hong pang hing. Nau a pai ngei lote le nau a pai ngei ngiat lo ding papite kiang, pasalte kiang a teci hong pang ka hi ve. A omzia maw? Bang hang, ken tel ka hih ciang a, ka tel thu teci ka pan kul. Tua mah bang a Jesu a neite in a nei lote kiang ah a neih thu teci a pan kul. Amen. Tua man nupi khat in ah nau a pai nak leh a sunga nau i duh bangbang a duh kul ahi ve. Bang hang, a nau hangin ah a duh kikhel a, a nau hangin a omzia kikhel a, a nau hangin ah a ngeina khempeuh kilah hi. Tunin ute naute, na sungah Jesu nau banga na pai takpi a, na sungah Jesu hong nuntak takpi leh, na sungah Jesu a hing takpi ahih leh na duh kikhel ding hi. Halleluiah. Nidang a lim na sak teng limsa nawn lo ding hi teh. Nidang a na zongsak teng zongsak nawn lo ding hi teh. Nidang a na duh mahmah a, nop na sak mahmah teng khempeuh hong kikhel ding a, na zia na tong khempeuh kilaih ding hi. Jesu na neih ma-in leitung sun kha mah ni teh. Jesu na neih ma-in ah midang tawh kibang lel kha mah ni teh. Jesu tawh na omkhop ma-in nang zia nang tong tawh na ut bangin om kha mah ni teh. Ahi zong Jesu na neih tak ciang Jesu zia le tong na zuih kul a, Jesu na neih tak ciangin Jesu duh bang na duh kul a, Jesu na neih tak ciangin Jesu om danin na om kul hi. Amen. Tua man na sungah tua Jesu hong om takpi leh Jesu tawh a kisun nuntakna lunggulh ta ding hi teh. Jesu nei ing ci napi in ah, na duh ngei teng mah na duhduh mawk a, na pai ngeina teng mah na zuatzuat mawk a, na omdan teng mah na om om mawk leh, na sunga na neih Jesu pen na sungah a om phial zong bangci, a sisa pai hi kha ding na hi ve. Naupai ten kipai mah ei, ahi hang a hing pai om, a si pai om ahi ve. Nausi paite maw a lauhuai dan. Nausi paite pen bangci, a hun lapa operation a kibawl kei leh a nu gil sungah muat ahih manin a nu nangawn a nuntakna lauhuai hi. Nausi pai lo a, lenggah bom sapit khai a cih maw, satak salom bekbek a paite lauhuai zaw kan lai. Tua ahih manin a hing a paite khang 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 a, a Jesu ahih kei leh a naugil pen khangin a hun hong cin tak ciangin ah, hong suahkhiat tak ciang tua nau a hing teci a a kimuh thei mah bangin, Jesu a pai takpi i hih leh, tua Jesu i pai naungek pen hong suahkhiat ciang Jesu mah ahih kul ahi ve. Amen. Ei bel a Jesu nei in ah hong suahkhiat ciang dawimangpa peuh suak thei e. Ahi na. Tun lungdam bawl hong nai ta ih tak ciang a, Mate lian 1 a neu 21 panin a bangci, Mary kiangah Gabriel in ah, na gai ding a, tapa khat na nei ding. Tua tapa a min pen Jesu na phuak ding. A hang pen bangci, amah in a mipawlte a mawhna uh panin ah gumkhia ding ahih manin, tua a min dingin ah Jesu na phuak ding hi. Tua tapa pen eite tawh hong omkhawm ahih manin bangci ding, Emmanuel kici ding ci lai ve. Hong omkhawmpih tawntung Emmanuel kici ding hi ci hi. Tua ahih manin ah Mary kiangah naupai ni teh ci. Joseph kiangah zong bangci, Mary in nau a pai pen Kha Siangtho i gaisak ahih manin lunghimawh ken ci. Tua ahih manin Mary in nau a pai pen Jesu ding hi ci-a kigenkhawl khin ahih manin ah, Joseph in zong Mary nau pai pen Jesu mah hi, Jesu ding mah hi ci-a lamen khin ahi ve. A zenzen in ah Mary i nau pai pen Jesu hong suak kei leh, ahi na, Jesu hong hi kei kha mawk leh maw, leitung gum zo lo ding ahi ve. Ama mipawlte a mawhna panin ah bangci, suaktasak zo lo ding hi. Tunin ka gen nop ute naute, Topa in ah eite a piangthaksa tapidawte pen Jesu a pai ding, Jesu a suakkhia dingin hong deih hi. Tuni-in ah piangthaksa mi khat i nuntakna sungah a kam a pau tak ciang gualzo nuntakna pau maw, guallel nuntakna pau? Na paukhiat teh Jesu a suak hi pahpah hi ve. Na gamtatkhiat teh Jesu a suak hi pahpah hi ve. Tua ahih manin Jesu nei ing, kei piangthak mah ing, si leng zong vantung gam tung mah ning ci-a mi mai le Pasian mai-ah teci na pan hang, na nisim nuntakna ah a gualzo nuntakna na nungta hiam? Tunin Jesu nei napi-a Jesu a suakkhia lo tapidaw tampi tak a om manin ah Pasian gam tuni dong ciang zai thei lo hi. Nang mahmah hong ki-etteh manin na zi in tha la zo lo a, nang mahmah hong etteh manin na pasal in nang sungah Jesu mu lo hi. Tunin nu le pa tapidaw hi napi i taten i sungah Jesu mu lo hi. Tuni-in ah eite kikhawmkhawm, kikhawmkhawm in tua i kikhopna sung tungtawn panin ah Jesu kimu lo ahih manin mite Pasian kiangah kikaikhawm zo lo hi. Tunin Siama Zih numei nu tui tawi dingin hong pai tak ciangin tuiphungah amah pen A nuntakna gina lo lua, mawh nei, mite i gensiat, mite i mitkem, mite mitmuh nop loh maw. Ama nuntakna pen nak mawhban lua mahmah ahih manin ah, amah le amah zong kisuang in ah, mite tuitawi laitak, tua hun laitakin Judah numeite in ah zingsang tung ahih kei leh nitak nidaih tak ciangin tuitawi uh hi ci. Ahi hang, aman mi om a tawi ngam loh tak ciangin, mi om loh laitak ding sun kim in ah va pai in ah, kuama muh loh ding ci-in mi tawh a kimu ngam vet lo a, tua tuitawi a tuikhuk ah a va pai tak ciang, a lamet vet lohpi in ah Judah siapa ahi, Judahte i siapuan a a kisem, sia ngeina tawh kisem Jesu in ah tua tuinak ah na ngak mawk hi. Tua ngak tak ciangin ah amah zong a cih nading thei lo. Hopih lailai. A hopih lailai takte bang ci? Tui duh ing, ka dangtak hi. Tui ka dawn ding tui hong pia in ci. Tua cih tak ciangin ah numeinu in lamdang sa lua. Bang hanga lamdang sa? Amau i ngeina ah Judah numei peuh, Judah pasal peuhmah in ah numei pen hopih nuam lo hi. Nihna ah Judah mi khat in siamazihte hopih lo hi. A thumna ah Rabbi a kici Judah sia khat, Lai Siangtho siamsia ahih kei leh Pasian nasem khat in ah Rabbi a kici peuhmah in numei mawkmawk hopih lo hi. Tua ahih manin ah siamazih numeinu in lamdang a sak thum bang kithuap ahi ve. Bang hang? Pasal khat in amah hopih. A nihna Judah ten siamazih numei hopih. A thumna sia khat in amah a hopih ziau tak ciangin lamdang sa lua in ah aman bang ci? Hopih maimai hi lo in ah ama kiang pana tui duh lai. Ama kiang pana tui ngen lai hi. Tunin Jesu in ah mi khat peuhpeuh gupkhiatna a ngah theih nadingin bang tawh hopih hiam cih leh, tua minu i a lungsim sunga om, tua mipa i a nisim nuntakna a sep pen tawh hopih hi. Tua numeinu tui tawi dinga hong pai ahih manin Jesu in tui tawh na hopih hi. Ka dawn ding tui hong pia in ci. Numeinu in, Sia aw, bang hangin kei kiang panin ah tui hong ngen na hiam a cih ciang, Jesu in, nang kianga tui hong ngen pa thei lecin ama kiang pan nuntak tawntungna tui ngen ni teh ci mawk ahi ve maw. Cihnopna, kei hong thei lecin maw, kei sungah bangteng om hiam cih pen hong ngen ni teh ci hi. Tua ahih manin ah a tomin gen leng, siamazih numeinu in, kei sung panin ah nuntak tawntungna tui hong ngen ni teh a cih takteh a lunglut lian e. Bang dingah a lunglut hiam cih leh, amah pen tui tawi-a pai kikkik nuam nawn lo ahi ve. Bang hang? Tui tawi le mi tawh kimu ding hi mawk ahih ciang maw, ama ut pen tuni-a a piahtana a kiphisian ziau ding a deih ahi ve. Tuni a buaipih pen a day to day life maw, a nisim nuntakna a buaipih mahmah pen mi tawh kimu nuam lo, tui tawitawi nuam lo. A yang Jesu in bang ci? Tui a tawntunga maw, nuntak tawntungna tui maw, tua tui kei sungah ngen ni teh ci mawk ahih tak ciangah aman khatvei tawi tawh a tawntunga a kinungta ding pen aman deih ngiat e. Tua ciang tua tui hong pia in ci lian e. Tua tui hong pia in Sia aw a cih takteh Jesu in, tua hi leh ci, tua tui kong piak theih nadingin ci, na pasal va sam in ci sese. Na pasal va sam in a cih sese tak ciangah tua nu'n bang ci? Ahihna kawk kha ta e. Pasal nei keng ci. Ken pasal nei keng ci. Jesu in, na gen man mah ci. Tu laitak lianin pasal nei kei mah teh. Ahi zong tu laitaka na omkhoppih, na kithuahpih pen na pasal hi lo hi ci. Ahi zong pasal nga nei khin teh ci lai ve. A khong a khek a thei maw. Amah pen a im nuam lua e. Ahi hang Jesu in ah na pasal va sam in. Pasal nei keng ci. Nei keng na cih man mah, ahi zong tu laitaka na ompih pen na pasal hi kei mah ei, ahi hang nga nei khin teh a cih tak ciang, a tomin gen leng, siamazih numeinu in, ka nuntakna ka haksatna, ka hihna, ka mawhna, ka ginat lohna, ka cin lohna khempeuh a khong a khek a ong thei pen Messiah a kici gumpa lo ngal kuamah dang hi lo ding hi ci-in ah a kihoho tak ciangin ah Jesu kiangah, ko ka pu ka pate un ah Gerizim mual a kici mual tungah Pasian bia uh hi. No Judah te in ah Jerusalem ah Pasian bia uh teh, a cih tak ciangin Jesu in tu-in ah mun khempeuh ah Pasian biak theihna hun hong tung ding hi ci mawk e maw. Pasian pen kha ahi hi. Amah a biate in lungsim le thuman thutak tawh bia ding hi ci ve. Siamahzi numeinu i telna pen bang? Ngeina hi. Ngeina ahih leh siamahzite ahih peuhmah leh mualdawn ah va bia ding a, Judahte ahih peuhmah leh Jerusalem tektek ah Pasian bia ding hi cih ngeina na hih manin, tua ngeina tawh biakpiakna pen Jesu tawh a kituah tak ciang ngeina tawh biakpiakna kizang nawn lo a, biakna ngeina in Jesu tawh kimusak lo a, kizopna, kitheihna, mimal kimuhna in Jesu tawh kizomsak bek hi. Tua ahih man biakpiak dan hong kikhel ahi ve. A biakpiak dan hong kikhel hi. Tua biakpiak dan kikhel i cih tak ciangin bang a gen nuam hiam cih leh, i tapidaw nuntakna sungah tapidaw na hih leh biakinn pai ding, kikhawm ding. Tua ahih manin nipi ni sialin sialpi vaikuan bangin biakinn pai ding, hahkat citakin hahkat hi hang. Biakinn na paipai manin gupna ngah hi lo i teh. Tapidaw na hih leh sumpi na piak kul, piakkhiatna na hat kul, tapidaw na hih leh thu na nget kul, tapidaw na hih leh Lai Siangtho na sim kul ci-a, kul hi, kul hi, kul hi ci ngeina tawh biakpiakna in hong gualzosak lo hi, ute naute. Tuni-a i gennopna pen a gualzo tapidaw nuntakna na deih takpi leh Jesu tawh mimal a nisim na kizop kul hi. Hong gualzosak ding pen Jesu mimal a theihna hi. A thu theihna in hong gualzosak lo hi. Siamahzi numeinun biakpiak dan a tel ngel ve. A pu a pate koi tengah biakpiakna nei cih a thei ngel ve. Ahi hang tua in amah suaktasak lo ahi ve. Jesu tawh kimuhte suakta pan hi. Tua Jesu in ama thu le la teng a theih lam a tel takteh kiniamkhiat diangin ah, aw, mawh nei hi mah ing ei. Kei pen a gina lo hi mah ing ei. Aw Topa, ka hihna teng khempeuh a khong a khekin hong tel ci ei, nang pen Messiah ci hi ci ei, ci-a a gen liana, a vuankhan liana, a pulak lian tak ciangin aman suahtakna ngah hi. Tuni-in ah a gualzo tapidaw nuntakna i hih theih lohna, gupkhiatna sanhak i sakna, gupna ngah napi i nisim nuntakna ah hong kaiton thapai teng i zawh lohna pen i vuankhan nop lohna hi. Messiah hi teh, To hi teh, i cih nop loh manin tuate ei hong kai suksuk hi. Na cin loh lam thei hi teh. Zu le za na kidek zawh loh lam zong nang thei hi teh. Na kidek zawh lohna pen a khuan a zi a la la a, kidek zo keng, kidek zo keng i cihcih tak ciang hong kidek zosak ding Kha Siangtho huhna ngen lo a, ei tha i kidek sawm tak ciangin kidek zo lo zaw tham hi hang. Ahi zongin siamahzi numeinun bang ci, aw, ka cin lohna teng, ka ginat lohna teng, ka hihna bangbang hong tel, a khong a khek a hong tel na hih manin nang pen Messiah hi teh a cih pah lianna in, Topa, Messiah cih pen bang, hong gumpa cihna hi. Tunin i cingtak lohna munah hong gumpa cin sam pahpah lehang a kisuakta pahpah ding ahi ve. Ahi zongah en na koihkoih in ei thu a hanciamciam, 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 ngeina tawh na biak sawmsawm ih tak ciangah tua mun santakah gumpan na sem thei lo hi. Tunin khatvei gupna i san pen, aw, hua hun lai pakin ki-ap khin ing cih tawh a kimang ding hi lo. Nisimin gumpa kisam hi teh. Nisimin Messiah kisam hi teh. Nisimin nang pen Messiah teh ci-a pulak, pulak, pulak det ding a kisam hi. Tunin siamahzi numeinun bang ci, ka nuntakna teng a khong a khekin hong thei na hih manin Messiah hi teh ci-in ah A san lian tak ciang amah pen tui tawi dinga tui beel tawh a pai kim lai. Jesu tawh a kimuh takte bang ci, a tui beel nusia inah kilehkik vingveng a khuapihte kiangah, a khuapih khempeuh cih thadah zingsang le nitaka tui tawi teng a mu ngam lo nu maw? Kua mahmah tawh a kimu nuam lo nu pen a nuntakna kilaih sitset inah a tui beel tawi pen a tui tawi ding mangngilh, nusia, kinbawl nawn lo bang ci. A muh Messiah thu gen dinga lehkik vingveng inah a khuapih khempeuhte samin, hong pai un, hong en dih un. Tuni-a ka kimuhpih Messiah hong mu dih un. Kei hong gumpa, i lamet Messiah tawh kimu khin ta ing. A hang pen bang, ka nuntakna a khong a khekin hong thei hi. Ka hihna khempeuh hong gen sitset thei a min inah, tua pen Messiah hi, hong pai un, kei tawh hong enkhawm dih un ci-in a khuapih khempeuh kai in, tua a khuapihte in zong va pai inah Jesu va muh a, tua Jesu pen zoluh inah, khua uh ahih maninah Saika khua ah Jesu le a nungzuite taam uh hi ci mawk ahi ve. Jesu le Saika khua bup a kimusak pen numei gina lo, Samari numeinu i Jesu cia a pulakna, Messiah hi teh cia a tangkona, tua ama i tapidaw nuntakna hang hi. Amen. Tuninah Samari numeinu in a neih a muh Jesu pen na imkhe kha henla, kua mahmah tawh kimu lo bangin a tui mah tawi tantanin na ciah leh tuni dong ciang Lai Siangtho sungah hih tangthu om lo ding hi. Ahi hang Jesu tawh a kimu Samari numeinun a tui beel nusia in ama sep ding a kin mahmah nangawn, a nisim nuntakna ding a kitangsap nangawn nusia inah vilsa in bang ci, amah a koko, amah a gen siasia, amah a mawhsaksak a khuapihte vei citaka vei a Jesu tawh kimusak hi. Tunin Samari numei khat nu inah a khuapih Saika khuabup Jesu tawh kimusak zo ahih leh, tunin a Columbus a Zomite tam pempam peuhmah hi ve hang. Aina, khat bekin khuabup zo ahih leh no khua bangzah zo ding? Tua Jesu gen zen leucin, aina, ni nih ni thum kikhawl khin hanginah, a vekin kong tel lo hang, Jesu bang dana pasal nga na neih lam uh, guk na neih lam uh, a khong a khekin kong tel lo hang, aina, i zia i tungte damdamin kitel pian ta hi. Tua ahih maninah tunin i nuntakna sungah i laih ding ka utin, i kilaih ding ka utin, Topa hong telsak thu pawlkhat om hi. Tapidaw hi mah hi hang. Jesu nei mah hang. Gupkhiatna zong ngah kha mah ni. Ahi zongin gupna a ngah tampi takten i gupna ngah pen nuntakpih lo hi manin kuamah lawh zo lo hi hang. Piangthak napi hangin i pianthakna pen mi mawhsakna a nei hi manin, zung kawkkawk hi maninah, a piangthak lo ahih kei leh a nungtolhte inah ei hangin biakinn kihtak lo hi. Kingaihsun ding hi hang. Na sunga na pai Jesu takpi ahih leh, a suahkhiat ciang zong Jesu ahi kul ahi ve. Jesu pai ing cici napi a, a suahkhiat tak ciangin bangci Pharisee-te peuh hong suahkhiat a, hong kawkkawk a, kei tua ci zozo ing, kei tua ci ing, no tua ci kei uh teh, no tua ci kei uh teh ci a kikawkkawk pen Pasian zia hi lo hi. Tua tawh kha mangthang kiman lo hi. Mi khat in Pasian zia a zuih zawh kei leh zong, a zuih zawh nadingin itna tawh thu ngetpih ding hang a, i nuntakna in amaute a zol kul hi. Johan a lian 8-na sungah pasal tawh a mawh lai tektek a kiman numeinu, Jesu khephungah hong kipaipih hi. Judah makaiten Jesu kiangah, Topa, hih nu pen pasal tawh a mawh laitak tektek ka mat uh ahih maninah na mai-ah hong paipih ung. Mosi thukham bang hi lian le pen suang tawh den lup ding hi. Ahi hangin ko deng lum pah kei ung. Nang thukhenna za nuam ung, ci-inah Jesu thukhenna ngak dinginah thuduh lua kisa Judah makaite hong paipih hi. Hih nu pen pasal tawh a mawh lai tektek ka mat lian uh hi, ci mawk ahih manin, bang hang a mawhpihpa kai lo a, tua numeinu bek kai hiam? Khat kia mawh thei lo ding ahih ciang maw? Den lup ding ahih leh zong a nih uh a deng lum pah liuleu le hi ding napi-in, bang dia numei kai sese? Jesu a thangsiahna uh hi. Jesu inah bangci thukhen ding hiam cih pen ngak gige, mawhsak nuam lua, so kei. Thukham lah theih cih taka thei uh. Mosi thukham hi lian le bel, ui, minute khat zong nungta lo ding, pheksa den pah ding ahi ve. Ahi hang Jesu in bang a cih peuhmah hiam? A thu inah Jesu in Mosi thukham zui maw, zui lo? A numeinu a that nuam hi loin Jesu a mawhsak nuam uh hi ve. Jesu a thah nading a zonzon laitak uh hi. Tua laitakin Jesu in bang ci? Kunsuk inah a khutme tawh lai-at hi ci. Tuni dong ciang ama lai-at kuaman a khiatna thei zo nai lo. Bang at hiam cih thei lo. Tua ciangin dingto kik inah numeinu kiang, a numeinu a mawhsak Judah makaite kiangah, aih leh Mosi thukham inah mi tawh a mawh laitak tektek a na mat uh hih numeinu pen suang tawh den lup lian dinga Mosi thukham in gen hi. Tua leh tua thukham mah a zui ding hi lehang, note lakah khatvei bekbek mawhna nei ngei keng a citen hong deng masa vo ci. Note lakah mawhna khat zong nei ngei keng a citen deng masa un a cih takteh, kuan suangtum tawm inah a deng tam cia a ngak uh leh kuamah mah in deng ngam loin a banbanin cia hi. Jesu le numeinu bek cian. Jesu inah numeinu kiangah, kuaman na tungah thu hong khen lo hiam a cih ciang, hong khen lo hi Topa. Jesu in, ken zong nang tungah thu kong khen kei ding hi. Mawh nawn ken ci ziau hi ve. Mawh nawn ken ci-in ciahsak hi. Tunin hih mun santakah Jesu in bang hong gen hiam? Tapidaw nuntakna, a gualzo tapidaw nuntakna, mawhna tunga gualzawh dan hong hilh hi. Jesu in, note lakah khatvei beek a mawh ngei lo ten hih nu suang tawh hong deng masa un ci. Cihnopna in bang ci? Tua nu mawh, tua pa mawh, piangthak ci napi tua ci, piangthak napi tua ci, bang dia tua ci lo i cih cih pen khat kawk na hih manin nang a zung tamzaw in hong kawk kik den hi, ute naute. Khat na kawk sialin nang a tamzaw in hong kawk den hi. Tua hi Jesu gen. Tua nu mawh hi, tua pa mawh hi, tua ci hi i cih cih sialin ei zong den lup dinga a zah nga bangin maw, mawhzaw hi hang. Pasian mai-ah a siang kuamah om khang cih ding hi. I cin loh dan a kibang lo bek ahi ve. Nang za tep sese kei kha mah ni teh, ahi hang lungngol kha ni ci. Mawhna i cih pen sepkhiatna bek hi lopi, i lungtang sungah i ciapteh nangawn. Jesu in Mosi thukham pen action hi ci ahi ve. Mi khatpeuh tawh na mawh leh suang tawh den lup ding. Ahi hang kei thukham pen numei khat mawhnopna lungtang tawh na et leh mawh khinteh ci mawk ahih cianga, Mosi in a puatham teng a sepkhiatna pen denglumsak a, Jesu in a lungtang sutvang hi. Tua ahih manin Jesu a khauh pai zaw hi, ute naute. Sepkhiat bek mawhna hi lo hi, lungtang puak zong mawhna hi. Tua ahih manin i pianpih a hoih kuamah om lo cih Jesu in hih Johan a lian 8-na ah gen hi. Note lakah khatvei beek a mawh ngei lo na om uh leh suang tawh deng masa un a cih ciang kuaman deng ngam lo hi. Tunin ute naute, mawhna i cih pen kam lianpi, thu lianpi hi a, pianthakna i cih zong i tel zawh loh tampi om hi. Tua ahih manin ah tuni a kipatin i pianthakna pen nang hoih teh, nang hoih kei teh, nang tua ci teh, tua ci kei teh ci hi lo zaw in, tunin tu laitak ni nih sung, ni thum sung bang i buaipih mahmah pen i pianthak khit takte mawhna bawl kik leng vantung gam tung maw, tung lo tawh buai thapai. Aina, lungkim lo ka tuttut nang dong. An ne leng zong ne mawh zena hong hopih hong dong. Numei in lang dong, naupang lang dong, upa in lang dong, banga i buaipih. Nang gupna nang ah le man peuh lo maw? Mite vantung gam tung ding tung lo ding tawh buai sehseh. Pasian nasep ding tam citaka tam lakah mite suang tawh deng nuama suang tum tawi velval tawh kibang hi. Tunin nang a dingin lunghimawh peuh le lo. Nang za na tep kik kei nak le pha zo. Nang zu na nek kik kei nak le pha zo. Nang a dingin lunghimawh peuh le lo. Na sungah Jesu a suah ding thupi lel. Na sungah Jesu a kilatkhiat ding thupi lel. Mi a ding lunghimawh dah lel ni. Thukhen ding hi kha ngei. Nang zong gupna ngah ing na cih vantung tokhom mai taktakah Pasian in hong khen leh i tung takpi tam? Tua pen lunghimawh huai zaw hi. Tunin Jesu in ah amah tawh a kimu siamazi numeinu pen ama thu gen dingin vilsa in a kiang pan lengkhia a, amah khat bekin Saika khua bup kai-in tua Jesu vangliatna in hup hi. Tunin Jesu tawh kimu takpi hi lecin na sungah vangliatna in mi a hawlkhiat a, mi a kawksak tampi tak hup zaw lai ding hi. Tunin na tapidaw nuntakna gualzo takpi na hiam? Na gualzawhna, mawhna, mawhsakna tawh gualzo kenla, na gualzawhna nuntakpi in mi tampi tak Pasian tawh kimusak gualzawhna hi ta hen. Tunin kei ka lunghimawh pen tua nu tua pa a pianthak khitte tua ci, tua ci, tua ci te, tuate hi lo zaw in, pianthak khit tak ciang bang teci ka sungah kimu hiam? Mi adingin ka nungta hiam? Mi adingin ka kuankhia hiam? Mi sian ka sem hiam? Ci hi ei, kei ka lunghimawh. Siamazi numeinu a min nangawn zong kithei kei e. Ahi hang a nasepna lianpi kimu ei ve. Eite na khat sem leng kisemsak, i min dawk kha kei le heh nuak. I Pasian nasepna pen mite in hong musim leh lungdam hong kiko kha kei leh nuak pahpah cih khawngte. Pasian biakpiakna i pai tak ciangah bangci, biakinn ah bangteng kisam, bangteng kisem, kua tua ci, kua tua ci cih a en dingah pai maw? Pasian bia i cih pen Pasian tawh a kimu dingah a pai hi hang. Naupang khat nitak sang a tuah sial a, bawhlung sui dinga ciahak den. A nu na nitak sial a hong ciahak site bang ci ci, ka lawmte tawh bawhlung sui ci den ke. Suana ciang a nun, ai le bangzah peuhmah na sui kha, bangzah vei peuhmah bawhlung na sui kha cih le khat vei zong sui kha lo ci. A min pen bawhlung sui a khawl ai ve. A hun zong bei. Ahi hang amah a bawhlung kuan tangah kiveivei in khat vei ta zong bawhlung sui kha lo hi. Tunin biakinn huang sung tung bilbel, a biakpiakna zong om bilbel, a Jesu tawh a kimu lo tampi tak om thei hi hang. Biakinn tun pen biakpiakna hi lo hi. Amen. Biakinn na tun manin Pasian in nang kei hong bia pa, kei hong bia nu ci lo hi. Pasian bia takpi lecin na nuntakna ah nipi ni-a Pasian na biak pen nipi khuavak pan sani ni dong teci pangkhop ding hi teh, ute naute. Tunin ei nipi khat pai leng la kibang. A nipi kik teh thadah zaw lai. A kik ciang thadah sawnsawn. I nuntaknate ngaihsun kik dih ni. Mission nasepna koi tengah om hiam? Tunin maw, Pasian tawh a kimu takpite nuntakna gen ning ei. A gualzo tapidawte i nuntakna gen ning ei. Titanic tembaw tui laka a tum i za ngei na. Ka theihkhialh kei leh 1912 kum April 14 ni hi cing. Tua Titanic tembaw tuipi tungah khualzin mi tampi takte pua in ah a pai laitakin Chicago khua a om D.L. Moody's, tuni-a, ni masa ni-a Sia Pa i gen, D.L. Moody's a kici, D.L. Moody tua evangelist maw, khamangthang a vei mahmah pa i pawlpi panin ah gupkhiatna thu tangko ding kha thum sung camp bawl dingin ah Scotland pan Scottish te John Piper a kici khat, Pasian i mizat mahmah khat sam hi. Tua pa pen a zi si khin in ah a tanu kum 6 tawh a nau kem dingin a naunu tawh tua Titanic tembaw tuang in ah hih Chicago ah Pasian thu gen ding camp bawl dingin hong pai hi. April 14 ni-in amau tua hun laitak khualzin pen ei a dan hi lo a, ni khat a kitung ziauziau hi lo in a kha banga tam uh a pai uh ahih manin amau tuanna Titanic tembaw in ah tuikhalpi zikhe tawng taih kha ahih manin ah tua a tembaw pen kitam kisia tui lut in ah damdam in ah tui sungah, tuipi sungah a tum ding hi ta hi. Tua tembaw sungah mi tuang tampi takte in ah life jacket ci-in ah maw, tui sungah a lam theih nading uh a tui puante silh in, a cing lote in tua tembaw sia i singpek themte tungah tuang in ah tua bang danin a nuntakna uh a ding a awng zelzul, awng zelzul in ah a nuntak nading tek uh khuat in ah tuipi pen pek cihtakin pek uh hi ci. Ahi hang a tuipi nak zai lua mahmah ahih manin ah mi tampi takte pen tum taitai, tum taitai in ah mi a si ding hi ziahziah hi ci. Tua laitakin John Piper a kici pa pen evangelist, Pasian thugen hi mawk ahih manin ah, Pasian gupkhiatna thugen ahih manin ama lunghimawh pen a sanggamnu le a tanu pen life jacket a kici maw, tua a nuntak nading uh a tua life jacket te a silhsak khit tak ciangin ah tembaw singthem pek tungah nga in amah pen vak kawikawi, vak kawikawi, a tui sung maw, vak kawikawi in ah hih mite si zihziah ding cih tel ahih manin khat khit khat a banban in ah gupna na ngah hiam? Jesu na thei hiam? Den mate si ding na hih manin ah gupna na ngah hiam ci-in gupkhiatna thu gen mengmeng, gen mengmeng in mi tampi tak tua bangin ah gupkhiatna thu kuppih hi ci. A tawpna tak ciangin tui vot lua mahmah, tui khal kei ta, ling keuhkeuh ta ahih manin ah a tawpna tak ciangin ah bang gen hiam cih leh a kianga khat pa pen life jacket la nei lo, tui sungah a tum velvel ding hi ta, a ban panin ah, a liang panin kaito kik in ah, a life jacket suah in, ama a suah in ah, "He o, kei sangin nang kisam zaw ci, kei pen si leng vantung gam tung ding, nang pen nungta lai o, gupna na ngah khak leh," ci. Si ding hi mawk ahih ciang maw. Tun si lecin, gupna ngah lo pen si lecin pen nang si suak pen mah hell tung ding na hi, kei a si lo ci-in ah Jesu in hong it hi. Jesu sam in, "Call the name of Jesus," ci-in ah amah tumsuk taitai, tumsuk taitai hi ci. Tua zawh kha thum tak ciangin ah Titanic a kia a nungta lai teng a min sayan kidongdong in ah, tua khit zawh tak ciangin ah Kha 6 khit ciang ci hiam? Tua Titanic a a nungta lai teng, survival teng maw, kikaihkhopna ah a minsa yen teng kisamsam, kisamsam in ah, tua sunga a nungta mi pawlkhat ten bang hanga amau bang a cih uh a le nungta, bang a cih uh a le nungta cih a kidot tak ciangin mi tampi takte in ah bang teci pang uh hiam, bang dawng uh hiam cih leh, John Hai pa in, "Call the name of Jesus." Jesu sam in, gupna na ngah nadingin Jesu sam in, Jesu in nang hong it hi, na mawhna panin ah hong honkhia hi. Na sih leh zong hih Jesu min tawh si in, Jesu sam in hong cih manin ah, tua Jesu ka sap tak ciang bangci banga suakta ka hiam thei keng. The last convert of John Hai pa hong pusuak khia vo. A nunung penpen John Hai pa in gupkhiatna thu a gen pen hong pusuak vo cih leh mi tampi tak ding mawk ci. Ahi hang, dena a life jacket a pia pa in khitui luang keuhkeuh in ah bang gen hiam cih leh, "I am the last convert of John Hai pa." Kei pen John Hai pa i a tawpna penpen gupna thu hong gen pa, ama hanga a piangthak a nunung penpen hing. Bang hang hiam cih leh, kei life jacket nei lo. Hong muh tak ciangin John Hai pa in ah ka liang pan hong kaikhia in, kei sangin nang gupkhiatna thu kisam zaw, kei sangin nang hih life jacket kisam zaw teh, kei pen ka sih hang gupna ngah ding, vantung tung ding ka hih man nang kisam teh, call the name of Jesus ci-in amah tumsuk tai teh, ka mit tektek a John Hai pa si hi ci hi. Gupkhiatna thu i cih maw? A gualzo tapidaw nuntakna i cih maw? Zu ne lo, za tep lo, mantaka biakinn pai, sumpi mantaka pia ci hi lo hi ei, ute naute. Tuate gen a kul vet lo zong kikup a tak vet lo ka sak pawl hi. A gualzo tapidaw nuntakna pen nang gupna na ngah leh na nungah mi bangzah in gupkhiatna ngah, na nungah nang genna hangah mi bangzah piangthak ci hi ei. Nang na kikhel zawh kum bangzah pha ta, mi bangzah nang hangah piangthak, nang genpihna tawh bangzah khamangthang man ci hi ei, a gualzo tapidaw nuntakna. A min nangawn i theih loh Siama Zih numeinu i cih in, ama teci panna khatvei a kilehkik a, a tuibel nusia a, a khuapihte a vei manin, ama i tangkona tawh mi a khuabup in, a khuazang bup in Gumpa Messiah musak ahih leh, tunin nung kimeihset tak uh ciang suangvom kem a cih mah, pidawta kem a cih mah om uh ciang lungdam huai lua. Lungdam huai lua. Khatvei zong meisongsa puai nei zezen in maw, reunion nei zezen leng hoih in teh. Ahi zong kei ka lunghihmawh pen tua suangvom kem khit zawh na nuntakna in bangzah khamangthang kai hiam? Tunin nang hangin mi bangzah in gupkhiatna thu za hiam, ute naute? Tua hi a gualzo tapidaw nuntakna. Tunin gupkhiat khamuanna i ngah khit tak ciang, nang nuntakna tanga a khamuang nai lo khat life jacket piakna hi. Tunin a piangthak lo khat i muh leh, a nungtolh khat i muh leh, tuate it theihna, mawh nei khat i muh tak ciang, ei deih banga a gamta lo khat i muh tak ciang, suang tawh denlup ding bekbek a a ngim velvalte hi lo a. Aina, mawh nawn ken. A gumpa, eite tangah a sipa nangawnin mawhsak lo laite i ci leng maw, ute naute? Mawhsak sangin thungetsak dingin kai zozo zing hi. A tawpna ding khat hong gen lai ning. Papi khat in ah, Korea te papi khat in a teci panna hi. Ni khat ka tate Ka tapa le a lawmpa in ah, "Pa aw, vacation hong paipih in," ci-in ah, Kanchi ah beach ah vacation pai ung ci. Ka taten pen nga siah nuam mahmah uh ahih manin ah ci, nga siahna thang pua in ah, kei tawh, ka tapa tawh, ka tapa lawmpa tawh gun lai zangah a piau in maw, hobby, a kei le fun a nga ka siah uh ci. Nga ka siah tak uh ciangin ah, gunkuang boat siam lo lo ka hih manun ah, thakhat thu in ah huihpi hong kipei in ah ka boat uh kilumlet ci. A kilumlet tak ciangin ah, kei pen naupang tegel sang tawm khat tui zam thei zaw deuh, siam zaw deuh ka hih manin ah, kei pen a boat tungah ka tu kik a ci. Ka tapa le ka tapa lawmpa pen tui sungah huh ding ngak in ah, tui pek thei lo ahih manin ah kipei ziahziah hi ci. A nih tuak in hong huh in, pa aw ci, khat in, "Help me, help me," ci-in ah hong awng uh hi ci. Hong awng tuak in ah, ken pen nga kawi ciang khat bek nei ing ci maw. Tua ciang khak a, tua man le uh pen khat zaw sangsang pen hun thei ding hi ing ci. Ka ngaihsun ci. Ka tapa hun ding hi leng, ka tapa ahih man it mahmah ing. A lawmpa tum ding hi ci. A lawmpa tum mawk le pen amah piangthak nai lo a, ka tapa pen si leh gupna ngah ding piangthak khin ahih manin, mitsi in ah ka nga kawi pen ka tapa lawmpa khak ing ci. Ka tapa tui sungah a tum velvel a, "Pa, hong hon zo lo ding maw?" ci-a a ot velvel pen ka bilkha in za, ka mit in en ngam lo hi ci. Ahi zong nga siahna ciang kawi ka khak, ka tapa lawmpa pen hong kahto hiathiat in, ka ciah tak ciang kei le ka tapa lawmpa bek in a ciah ing ci. Biakinn sungah teci pang hi. Tua ciangin tua biakinn pastor pa in ah, tua papipa ngawng kawi in, "Ute naute, nga kawi ciang tawh ama tapa hon lo a, ama tapa haza lo a, ka nuntakna hong gumpa ka pa tanga vantung pa tawh hong kimusak ka it mahmah ka pa hi. Kei nga kawi ciang tawh a kihon pa hing. Ama hong hot manin tun kei pastor hing," ci. Tua ahih manin ka nuntakna sungah hih pawlpi in ah hotkhiatna bekbek a gen pawlpi hi dingin ka hanciam hi, ci. Bang hang hiam cih leh kei hong kihotkhiat pen man nei sa lo mahmah ing a, tua hun laitakin kei hong nusia le uh hih pawlpi piang lo ding hi, ci. Mi tampi takin gupkhiatna ngah lo ding hi, ci. Ute naute, mundang gamdangah pawlpi i neih banga dinga ei le ei kituahkhop nading lel maw, fellowship lel ding maw, thupi kei ci keng ei, thupi mah ei. Ahi zongin pawlpi pen hotkhiatna a zong, hotkhiatna a khahkhia, gupkhiatna thu a tangkoko pawlpi ahi dingin Topan deih hi aw. A hang nei-in hih pawlpi a kiphut hi aw. Na ngasa kei aw. Biakinn khawng i neih hangin lungdam kei aw. Biakinn tang nuam khawngin kituh kei vo. Kituh teh ci keng. Hih biakinnte, hih inn le lote, i neih i lamteng khempeuh a gamla pen na totpih le hankhuk ciang bek hi ei. Ahi hang nang nuntakna tawh teci na pana na zon kha mangthang pen vantungah na nungah hong zui liailiai Pasian mai-ah gupkhiatna thu na gen mana na tonpih kha mangthang tengin na kham lukhu ding hi ei. Tuni-in a gualzo tapidaw nuntakna pen kham lukhu bangzah tawh kha mangthang a khekte i hiam? Tua ahih manin kham lukhu ka khekna ni mateng gamlapi mual tungah Singlamteh tul ngemngam daina, zumna lim ahi ci mawk hi. Tua singlamteh thu hangin dai het, daipih ngam lah het kei ni. Zumpih ngam lah het kei ni. Tuni leitungah na zum zahzah, hong kisimmawh zahzah, hong kibawlkhiat zahzah, vantungah kham lukhu tawh na khek nading ahi. Tunin gupkhiatna, thukhenna, mite in hong zahpih zahzah ken, aw, ka kham lukhu ding ahi ve maw ci-in ken tha ngah mahmah hing. Tunin a gualzo tapidaw nuntakna maw, na nungah khamangthang bangzah in nang hong zui a, kham lukhu bangzah lawhpih ding na hiam cih Topa in i tan ciat thupha hong piaksak ta hen. Gamlapi mual tungah cih maw, worship tenah sa inah tawpna ah i siapa, siapa uh i thupha piakna tawh i hunte mansak ni. Lapi mual tungah singlamteh tul gemgam, gentheihna maizumna lim ahi. Tua khawmpi ka it hi, leitung buppi ta ding, a it huai penpa hong sin ahi. Tua singlamteh ken ngilh ngei kei ni. Zawhna min pha ka tut zawh mateng, tua singlamteh kha lo lellel ni. Kham lukhu ka khenna ni mateng, mi-in tua singlamteh a thu sim lo hangin, ken ka phawk tawntungna a thu hi. Pasian Tuuno in vantung nopna nusia in, Kalvari mualah puakpuak ding hi. Tua singlamteh ken ngilh ngei kei ni. Zawhna min pha ka tut zawh mateng, tua singlamteh kha lo lellel ni. Kham lukhu ka khenna ni mateng, ka mawhna hong maisak, hong siangthosak dingin, sisan luangin Jesu hong si hi. Pa Pasian Tapa sisan siangtho a hong banna, tua singlamteh ka velvel nuam hi. Oh, tua singlamteh ken ngilh ngei kei ding. Halleluiah. Zawhna min pah ka tut zawh mateng, tua singlamteh ka lo lellel ding. Kham lukhuk ka kekna ni mateng, tua singlamteh khuampi ken nusia ngei kei ni. Paina zunna ka thuakpih hangin, tua hileh khatvei ciang hong sam ding a itna, amah tawh a minthang khawm ding hi. Amen. Halleluiah. Tua singlamteh ken ngilh ngei kei ni. Praise the Lord. Zawhna min pah ka tut zawh mateng, tua singlamteh ka lo lellel ni. Kham lukhuk ka kekna ni mateng, Nungta kong biak Topa Pasian, tuni tak nangma maipha zona biakpiakna hun tomno khat a kipat a laizang a tawp dong nuamta nong zawhpih man lungdam thu kong puak uh hi. Amen. Na kammalte na nasemnu Siamah Manel tungtawn in ah Topa in hong hilh na hih manin lungdam thu kong puak uh hi. Amen. A nuntakpih siam kim ciat mimal khat ciat thupha hong pia in. Amen. Lungdam ung Topa, zing ciang sun un thusinna, zanlam biakpiaknate khempeuh ah zong tuni sangin a Topa ni khat khit ni khat a nuamzaw, a lawhcingzaw thusinna le biakpiaknate nong ngahsak toto manin lungdam thu kong puak uh hi. Kha Siangtho in a mimal khat ciat nong theisak nop thute Siapau le Sianu tungtawn in a nong hilh manin lungdam thu kong puak uh hi. Halleluiah. Vanglian Pa Pasian hehpihna, a gualzo tapidaw nuntakna i neih theih nading le Pasian in a bawlsa leitung mite amah tawh mangkhawm a, a vantung gam nuam ah i om theih nadingin Pa i sawlna khat zong nial loin singlamteh tungah sihna hong thuak, eite hong gum le eite Topa Jesu Khazih gupkhiatna thupha ahi zongin, nisim i nuntakna ah a gualzo nuntakna i neih theih nadingin Pa kiangah hong thumsakin tha hong pia den, hong panpih den, Kha Siangtho makaihna le ompihna thupha in tuni tak Topa maipha zonga a biakbuk siangtho a zuan a mi siangtho note khempeuh tungah tu le a tawntungin hong om denden ta hen.